Udah. Habis nyeni. Apa? Nyeni. Nyeningan. Apa? Nyeningan. Menet. Lihat ponakannya. Aduh. Mana ponakan udah nggak punya emak kan? Emak yang satu ngikutin lakinya, yang satu lagi pengen nggak punya. Itu mah gua saksi. Nyoba. Kalau nggak tidur begini keras gitu. Mana diusir mulu. Ih, perjalanan hidup memang macam-macam. Ada yang lancar, ada yang nggak lancar. Tapi segala-galanya kita serahkan pada Yang Maha Kuasa. Karena susah senang hidup mati urusannya Maha Kuasa ya. Jadi ini ponakan Gatot Kaca bagaimana ya? Dewa yang bikin gara-gara, Arjuna yang jadi sebab. Baju Dodot Antakusuma dibawa ke kayangan jagat Suralaya. Ini memang menyebab. Jangan di situ atuh yang ngomong ribet. Tak pakai yang jawab itu orang banyak banget. Sama mun di tempat doang. Apa dia kata itu? Tahu gua tuh doang. Ya kan jadi baru codot. Baju codot, bukan codot. Codot, codot itu makan buahan. Aku yang bakal datang ke kayangan jagat Suralaya. Braja Muslim, Braja Denta, Braja Wilamatan, Braja Dentong, Braja Wintapa. Tangkap. Arjuna, Satria Panengah Pandawa. Jadi Gusti Bajing akhir aku yang datang ke kalian. Sebab kalau bukan aku yang menuntut dewa, ya sendiri aku nggak ada yang kuat. Melo, melo, de apaan melo? Cuman begini, Kakang Braja Musti, Braja Denta, juga Kakang Braja Wiltapa, Braja Wilamatan yang tangkap Arjuna, Rai Braja Dentong yang tungguin ini, Gatot Kaca. Jadinya yang ngomongin kemana-mana jangan, takutnya nanti Gatot Kaca di sini cilaka kalau nggak ada binatang buas. Coba kalau ada binatang buas, anjing, kalau udah kemana-mana. Iya. Saya tebang nungguin doang. Emang nungguin doang, duit lagu dapatnya duit lagu. Dapat. Ya gak ngapa-ngapain, mah paling separoh. Mengenai nyemalong nih, nyemalong dari 80 40. Kan udah dapat. Hitungannya apa? Dapat tebang dari goreng. Wis, si pulung sih. Kita tangkap si Arjuna, cuman begini, Braja Dentong. Jangan lagi sifatnya ini Gatot Kaca dimakan binatang buas sekecil-kecilnya nyamuk. Apa kejadian Gatot Kaca bentol digigit nyamuk 1000 kali pukulan hukumannya. Malu dua kali Gatot Kaca dijedot nyamuk berarti 2000. Wah, mana melat nyamuk manusia nyamuk. Iya. Pasir aja. Ada nyamuk pun tersendiri betul. Benaunya nili nyamuknya mau anu temannya nyamannya. Iya. Mengingatnya mengikulnya jangan ngejis, itu mah udah tugas masing-masing. Saya kalau dulu jangan tidur baik gitu. Ayo Dulu ketinggian. Kita jaga si Arjuna, Raja Wirtapa, Raja makan air makan. Waktu doanya Arjuna mau ditangkap. Iya, emangnya Allah kemana-mana. Yang penting bang nyamuk yang menyelingkuh kali pulang. Nyari berarak, berarak aja. Wah, nyelaka, nyelaka. Seimbang, nabun, nabun. Ya nabunin juga perkara yang namanya nyamuk mau mulus. Pakai daun pisang gitu dikipasin gede. Nah, ini mau dimakan, mau dimakan, Tunda Braja Musti, Braja Denta, Braja Lamatan, Braja Wikalpa yang bakal menjaga Arjuna Satria Panengah Pandawa. Kita ceritakan sampainya Arjuna di Kayangan Jagat Suralaya yang membawa baju Antakusuma. Iya, Kaula Arjuna. Raya. Masukan Cina memang sedang ditunggu pada Eyang. Sepuh-sepuh keterima pria-pria sepuh-sepuh keterima hanya di Hasil anjeunna membawa baju atak khusus suruh masuk tangga. Orang penting sepinjam. Bingah nasa ngiri-ngiri Sandra saling sumawa, iya saling sumawa. Sesuai permintaan baju dodot udah ke bawah ini eyang. Emang Arjuna mah cucunya nomor wahid dan gak kecewa aja kalau udah tugas dari dewa teh diri sampai cuman begini ya, janji ini sehari 2 hari lebih daripada itu bakal ditengok pada udah gak usah ditengok, nanti dianterin ya. Tapi tanggung jawab Arjuna, tenang tenang tenang, beres ini mah beres ya. Kalau gitu saya permisi ya, masih banyak urusan di negara Amarta. Kesukaan Arjuna sari akar cakucing udah disiapin. Pakai susu lagi. Gimana kesukaan anggur cap kentut? Arjuna mau yang minuman yang kuning apa yang hitam? Udah jangan repot-repot, permisi diri kaulah, minta bantu doanya aja, minta berkahnya eyang ya. Hati-hati di perjalanan. Mana si Batara Kusuma? Anak Batara Kusuma ini baju Batara Kusuma. Udah ke bawah ini Rama, ya coba itu. Mau di bawah. Girang ini man. Apa tahu? Bajunya udah ke bawah. Aku bilang baju udah balik. Yang namanya orang tua melihat anak girang, lihat anak bahagia juga udah bahagia. Iya, aku bilang udah. Cuman bagaimana soal tuntutan ini? Siapa yang berani nuntut dewa? Dewa mah gak ada yang lawan. Kalaupun lawan dewa juga gak ada yang kuat. Tak hidup mah jangan sombong nih. Sebab di atas langit masih ada langit. Kita gagah, ada yang lebih gagah. Kita sakti, masih ada yang lebih sakti. Ya baiklah, kakak. Wadah, Batara Guru, Batara Guru. Siapa ya? Mas, segini hari masih ada yang nagih aja. Pan ini teh udah malam, is. Kaulah bajingan kiri yang bakal merebut itu baju Antakusuma Dewa. Mana yang namanya Pramesti Batara Guru? Iya, aku Batara Guru. Siapa diri sana? Aku bajingan kiri. Mau apa datang ke kayangan jagat Suralaya? Serahkan baju Antakusuma, kayangan gak jadi hancur. Nggak diserahkan baju Antakusuma, Dewa Panci Narada maupun Batara Guru bakal ditangkap pada diri aku. Hah? Bagaimana ini, kakak? Mundur, mundur. Udah belum. Iya, gua pengen tabrakin udah. Kirain teh kali mau ngelawan. Tukang rebang gak keinjak. Mau lari kemana? Ya sampai Batara Guru Bakal ditangkap pada diri aku. Bagaimana ini, kakang? Bagusnya mau pulangin aja. Ya apa enggak kita lawan aja? Percuma. Udah tahu dia. Ya bisa jadi kecewa anak saya Batara Kusuma. Kan tadi kakak bilang yang namanya kemauan anak, kalau emang kira-kira ngabisin mah jangan diturutin aja. Kita marah, kita ajari. Namanya anak. Pak, umpama ini kayangan udah jadi habis, kayangan udah jadi hancur gara-gara anak kita. Yang udah habis, yang udah hancur, apa kudu balik lagi? Nah, iya. Jadi lo, kayangan kalau apa habis jadi lu dia mah ngojek. Tak waktunya mah apa usaha kita jangan lagi dikitnya, banyaknya usaha kita. Masa kemana tuh kalau bukan ke anak kita? Nah itu. Benar yang bilangin. Bisa jadi bunuh diri anak saya, nggak mungkin. Habis bagaimana karang kita bawa aja baju dulu Antakusuma, kita serahin ke Gatot Kaca. Di mana adanya Gatot Kaca? Di makam Begawan Palasara. Ampun, mana malam, mana sepi, kita lagi ke kuburan is. Bongkannya be. Setiap apa yang kita perbuat, kudu kita pertanggungjawabkan. Kalau kata Eda teh mah, siapa yang manem kudu dia nyemetik. Nah itu. Nah itu gimana orang-orang yang mati. Tombol sifatnya di alam dunia, di akhirat juga segala amal perbuatan kita teh bakal ada balasannya. Jawab. Di akhirat teh kita kudu tanggung jawab. Ya. Tukang Bakal gendang misalnya, emang tukang nginjekin kulit kebo, nanti di akhiratnya diserudukin kebo. Mana kukunya gede-gede banget. Tukang rebab emang godotin kulit, nanti di akhiratnya digodotin. Ada balasannya. Tukang gambang emang di dunia mukulin kayu, nanti di akhiratnya digedikin pakai kayu. Nah, gimana kalau tukang trompet? Tukang trompet memang tukang tiup, nanti di akhirat juga Nggak boleh aja ngeliat lobang. Asal ada lubang ditiup, asal ada lubang ditiup. Bang WC ditiup. Lubang apa aja mah ditiup, sebab di alam dunianya emang begitu. Kalau sinden di dunianya emang tukang nyebutin orang, di akhirat juga sama, asal ada yang lewat apa anu bagus di nyawa emang Bayar lagu. Dah. Dah. Yang udah mati di alam dunia juga nanti ke sononya Nguber-nguber terus. Ada yang enak di alam akhirat. Siapa kata dalam dalam di akhirat juga diusapi, dikipasi, diurutin. Dikit pajak. Gurih. Nah, sebab apa? Sebab yang namanya dalam mah gak keburu, gak gampang kegoda. Awas. Dari apa? Coba aja dalam lagi ngedalang, godain sama cewek cakep, cakep kayak apa itu cewek, nggak bakal dianterin, nggak bakal keganggu. Biar itu cewek cakep kayak apa juga. Bagaimana ntar kalau udah habis ngedalang? Nah, Lain lagi. kalau habis ngedalang apa bukan dalang? Ah, sesa. Ya kakang yang bawa itu baju Antakusuma beresin Rai rupa dulu. Baru ikut kakak. Tukang. Apa itu baju teh diambil lagi? Daripada jadi hancur ini kayangan. Ya kalau gitu Rama mah nggak sayang sama Batara Kusuma. Bukannya nggak sayang kasih. Daripada ini kayangan hancur, akhirnya di sampai juga bakal jadi sengsara. Ya terus gimana? Ayo ikut Rama, mari kita pemirsa kita mangga atuh Rama. Baik, beraja, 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 beraja. Itu si Arjuna yang kita jaga. Jangan sampai dia lolos dari kepungan diri kita. Ayo kumpul, kumpul. Udah aja bajunya kita rampas, Arjuna kita mati. Ya. Ayeuna kadung cari ya hamba ya bapaknya. Ayeuna kadung iraha kadung